Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Эше Октябрь революций деч ончыч марий-влак Озаҥ, Угарман, Виче, Пӱрӧ, Екатеринбург губернийлаш пуреныт. Марий калыклан автономийым пуымо йодыш тудо пагытыштак нӧлталалтын улмаш. 1915 ийыште Совет Виктерын наркоматше пелен марий-влакын пӧлкаштым почыныт, туштак тиде йодышым каҥашаш тӱҥалыныт. Ик жапыштак мемнан пошкудына татар да чуваш-влаклан автономийым пуымо нерген декретым пеҥгыдемденыт. Тидат Марий автоном областьым чумыраш амалым ыштен. Июльышто 1930 ийыште марий коммунист-влакын икымше пӱтынь Россий конференцийже лийын. Тиде пунчалыште, тиде конференцийын пунчалыштыже марий калыкын автономийым ыштыме нерген кӱлешлыкшым, кузе чоҥалтмыж нерген кутырен, тиде пунчалым да ятыр моло материалымат Совет Виктершке пуэныт. И вот 9 ноябрьыште 1930 ийыште ВЦИК да Совнарком Марий автономий область нерген декретым пеҥгыдемденыт. Документ ямде лийын гын, ончылно шуко ыштышаш паша вучен. Теве калык комиссариатын советшын марий-влакын автономийыштым ыштыме нерген ойлышо постановленийже. Тыштак калмык да вотяк-влакын автономийышт нерген ойлалтеш. 32 ий тӱҥалтыште Марий автоном областьын революций комитетшым, вес семынже Виктержым ыштеныт. Тудым Иван Петров вуйлаташ тӱҥалын. Документ почеш Марий автономий 4 ноябрьыште шочын. Но революций комитет 1932 ий 5 январьыште ышталтын. 14 числаште тудо пашалан пижеш. А 15 январь гыч Марий кундем кум кантон але уезд гыч шогаш тӱҥалын: Краснококшайск, Козьмодемьянск да Шернур. Тыге 1933 ий МАССР-ым ыштыме да икымше конституцийым приниматлыме марте лиеш. 1932 ий 22-24 июньышто икымше Марий областной съезд эртен. Тунам ревком олмеш облисполкомым сайленыт. Вуйлатышылан адак Иван Петров шогалын. Шке автономийым ыштымаш марий-влаклан посна калык семын вияҥашыже кумда корным почын. 1933 ийыште икымше гана Йошкар пеледыш пайремым пайремлаш тӱҥалыныт. Мут толмашеш тений тудлан 11 ий темеш. 30 ийлаште Марий пединститут, Марий шымлыше институт-влак почылтыныт. Калыклан шке кундемыштак кӱшыл шинчымашым налаш йӧн лектын. Петров, Черняков, Эшкинин да молат. МАО-м ыштыме верч тыршыше нине еҥ-влак нерген кызыт Йошкар-Олаште нунын лӱмыштым нумалше урем-влак ушештарат. А 33 ийыште СССР-ын конституцийже дене келшышын автоном областьым Марий АССР-ыш савыреныт. 1932 ийыште кундемна республика статусым налын. 2030 ийыште кундемнан курымаш юбилейжым палемдаш тӱҥална. Тидлан верысе кучем кызытак ямдылалташ пижын. Кугу мероприятийым ямдылыме шотышто оргкомитетым чумырымо. Какая задача оргкомитета? Это же не просто посиделки в стиле там периода застоя, там, хозяйственные активы. Мы, конечно, этим заниматься не будем. Мы сформируем документ, который будет программный, да, как у нас сейчас принято говорить, дорожную карту, который будет программой, и мы будем эту программу исполнять до 2020 года. Давайте начнем с того, что ежегодно инвестиционная программа Республики Марий Эл от 1 до 2 миллиардов рублей. И в рамках этой инвестиционной программы строятся уже десятки крупных и сотни мелких объектов построены, начиная от ремонта ФАПа и заканчивая строительством театра оперы и балета или Ледового дворца. И, конечно же, мы не собираемся останавливаться на достигнутых, там, построил и забыл. Мы ежегодно увеличиваем объем финансирования за счет доп. Доходов. И мероприятия, которые мы будем проводить в рамках инвестиционной программы, они будут сочетаться целиком с мероприятиями, которые будут отражены в постановлении правительства с празднованием столетия. Проект 6 апрельлан ямде лиеш. Вара тудым Москошто ончен лектыт. Тидын деч вара кодшо куд ий утлалан бюджетым пеҥгыдемдат. Кызытак пале, тышечын кугу ужашыже рӱдолам да республикысе муниципал образований-влакым тӱзаташ кая. Кажне районын рӱдыштыжӧ физкультур да капкылым пеҥгыдемдыме комплексым чоҥат. Тӱвыра пӧрт-влакым олмыктат але весым нӧлтен шогалтат. Тыгак моло социал объект-влакым ыштат. Кажне объектым почмаш Марий автономийым ыштымылан 100 ий теммылан пӧлеклалтеш. А 2030-шы ий 4 ноябрьыште лийшаш пайремын программыже нерген 2015-ше ийыште каҥашаш тӱҥалыт. Лишыл жапыште федерал да республикысе виктер-влакын пунчалыштым шукташ тӱҥалыт. ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.